Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir ay tellam yerkul. Ass-aka, wwiɣ-awen-d ad wen-ssewweɣ la purée n chou-fleur d lbaṭaṭa d gratin, zdaxel le four. Isufar ad theggim, ad nheggi d'abord chou-fleur-agi, ad t-nesseqcer yakk akka. Voilà. Ad t-nesseqcer akka. Parce que waki iqcer-agi d azuran. Ma yella ci t-yuɣen sufella akka. Ad t-nesseqcer daɣen s lmus n lbaṭaṭa-yagi. Voilà. Ad t-id-neqqiɣ yakul. Ad t-rreɣ ad yebb deg waman. Netta d lbaṭaṭa-yagi. Akka. Akka ad t-id-heggiɣ yakul. Voilà, amek i d-yetteqcar. Iwakken ma t-meḥqeɣ mbeɛd ur d-iǧǧini ara yakk wiki. Ad ilin wwan. Voilà. Ma daki isufar, ad teḥwiǧem daki arḍel, kilu n chou-fleur, arḍel n lbaṭaṭa, ad gezmeɣ imurṣuyen imecṭuḥen iwakken ad ten-ssewweɣ deg waman, ad wwen kifkif deg waman. Akka, tura ad t-id-ssirdeɣ. Atan tura neqqaɣ-t-id. Tebḍum akka tijeǧǧigin, ila llant timecṭuḥin akka. Ma d tameqqrant ad tebḍum akka f sin, iwakken ad tt-ikcem tiwwit. Lbaṭaṭa ad tent-tebḍum akka, ad tent-ssewweɣ deg waman. Tura aman-nni ad as-nernu sin les cubes de bouillon, cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Wiki ad wwen deg waman, chou-fleur yakk lbaṭaṭa. Si lǧiha nniḍen daɣen ad theggim tlata tmellalin, ad theggim tameqqunt n lmeɛdnus, ad theggim ifermaǧen-nni, les rondelles neɣ mozzarella, nekk uɣeɣ-d yiwet tessaɣ 200 grammes i tewzen. Neɣ le fromage-nni ttuqimen i hamburger, des tranches-nni. Voilà, yakk ad teḥwiǧem afermaǧ arapé sufella, yakk cwiṭaḥ la chapelure, yakk d zzit uzemmur, parce que s zzit uzemmur ad dehneɣ lmul, ad dehneɣ, ay uqmeɣ cwiṭaḥ i waman-agi. Atan bdan ad ttawlen waman, ad sen-d-uqmeɣ akka. Iwakken lbaṭaṭa-yagi ad talbenna. Cwiṭ n zzit uzemmur. Atan snat n tjuɣlin. Lbaṭaṭa. Ad nɣli chou-fleur-agi. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Ad t-ǧǧeɣ tura ad wwen. Aql-i ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ara ad tuqmem cwiṭaḥ n lkemmun. Lkemmun yelha i chou-fleur, iwakken ur yettcuffu ara lɛebd. Yelha lkemmun. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ. Atan yewwel-d. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Atan tura yewwa, ṣeffaɣ-t-id. Ad t-meḥqeɣ yakk akkaki à la fourchette. Cwiṭ kan. Maca ma yuɣal la purée, mačči d ssirt. Akkaki kan. Akka, yewwa kullec. Ama d lbaṭaṭa, ama d waki isem-is, chou-fleur. Tmeḥqem yakk akka. Aql-i ddmeɣ-d tlata tmellalin-nni, qmeɣ-asent cwiṭaḥ lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lkemmun, ixef n tejɣelt kan, mačči aṭas. Sen-d-rnuɣ lmeɛdnus. Iwakken ad t-rwiɣ kif kif yakk. Ur d-yettban ara aṭas, parce que tura tuqmeɣ i lxeḍra-inna. Ad t-id-smireɣ akk ɣer da. Tura ad t-rwiɣ yakk. Tura ad d-ddmeɣ lmul, ad as-uqmeɣ, ad t-dehneɣ s zzit uzemmur. Dehneɣ yakk iran-is. Mbeɛd ad as-tzuzreḍ, ad tzuzreḍ la chapelure. Teddmem akka kan. Sufella yakk, s yiran, ad tewteḍ yakk akka. Akka yakk yettneṣfa. Ad yenṭeḍ yakk deg-s axaṭer yesɛa zzit. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ ad t-uqmeɣ sufella. Ad d-ddmeɣ tura wagi. Ad t-serseɣ, ad ddmeɣ tijɣelt. Ad t-serseɣ s leɛqel kan, iwakken ur yettaẓ ara, ur txeddem ara axbiz-nni, ur yettaẓ ara la chapelure. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Akka. Ma tuqmem akka la première couche, ad tuqmem le fromage-nni akkaki, mozzarella-nni, neɣ le fromage ad tuqmem les hamburgers, ad ten-id-ttnuzun des tranches, des rondelles. 200 grammes i yellan deg-s, tapakit-agi. Xedmeɣ-as-t-id yakk. Akka. Tura ad d-rnuɣ la deuxième couche n lbaṭaṭa-yagi akked winnat. Chou-fleur. Tura ad d-uqmeɣ le fromage râpé-nni, ad t-id-ssuɣ yakk akka fell-as. Dagi daɣen 100 grammes i d-râpiɣ. As-d-rnuɣ cwiṭaḥ la chapelure. Akka kan sufella kan. Voilà. Akka, tura ad t-rreɣ ɣer le four. Ad d-yeww azal n nus n ssaɛa. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Atan tura yewwa, ssufɣeɣ-t-id. Wwant tmellalin-nni. Teẓram kullec yewwa deg-s. Ad twalim wwant tmellalin, ad tceɛlem usawen. Ad yizwiɣ akka cwiṭ. Ad t-id-tekksem. Atan, ɛemreɣ-awen-d yiwen uḥric. Il est très bon, bnin. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Atan s ufromage, bla aksum, s tmellalin, d ifermaǧen, ça remplace aksum. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.